tuna, gaychamv Christian value base hei Cambodia rui tuangmei tuang ministry hei takaina bam tuang e. Aram khou thu, aniu khou thu Rav ta thaymei sina pi zaeng ruina, nangniw chabuan nunc, organization nunc, club nunc khang mei tuang platform mei kasiam nuna, main target is to bring unity among our community. Mei hei meic guayna thaylou khang, nangniw ta agay agi khang swloumei tuang tournament ram mak ge, nam le nam kak khou, latgay khang swloumei tuang tournament ram mak ge, mei tani sa bam na e, pat ni pat ram mak ge, meic guayna unity khou ti suina, khat le khat tinzianna, mei tuang field hung khou hei nangniw ti suina tiilou pu o twmei hei Alpha Omega Sport Ministry bak thangc nina nangniw ta heikumna saloumei tuang the. Please do your best with discipline twmei hei nangniw meic kaguayna khou salou ni. Ningting peyna gut e, physically peyna involve sw e, mei talou bammei kaguay hei players kaguayna nangniw ta request lou ni e. Nangniw ti suina tiilou o, mei tana bammei taw khou guayna bammei kaguay hei aniw khang ram mak ge tiki nangniw ti gay kadiu khang, nangniw tina, nangniw ta tina lalou kadiu khang, aniw ngammei lungc khou sport ministry bak thangc nina aniw hei di the, nangniw khang gay pung di the twna taloumei lungc khou nangniw nera nerana game and spirit under discipline khou nangniw tiilou o twmei hei nangniw khatni zaeng guay nimei tuang the. Mei tuang ministry hei Christian based ministry swna takeimei tuang ministry e. This tournament is organized with the vision of spreading the gospel, fostering unity among youths, and promoting sportsmanship, discipline, and fellowship through football. We believe that sports serve as a powerful platform to bring people together and glorify God while nurturing positive values among the young generation. Mei hei aniu khou tuang aim and object theme swna, mei tuang tournament hei asei nganvna 2016 khou rui kahowmei, asei nganvna Ravguangc rui na gayna mei tuang 21st edition takailou bammei hei Christian value aniu kumna takaina bammei tuang e. Ningngalou mak khang Cambodia khou hei